Bata haganipan bapainang diar pai mai puka kita lahuanta bani panorang on asi pasir-sir hita dirita lahu manjalo hatani nai bata martonggo mahita. Terima kasih mai sombakona nami hubamu ham Tuhan nai bata na dema pasir-sir hon ari na bayu ben nami nuan jana pai ma ipuka kanami lahuan nami lubei mahatamu manisei hadirion nami nagabe bohal ben nami lau mendalani hari-hari ni gulun nami ase damai na humbamu matongon mambubai hadirion nami lahu manangihon mangarusi rusi mendalan kon hatamu ijalohan nami matongon Tuhan hatamuin ibabas goran ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nami martonggo hubamu amin. Hatani nai bata Nagabe renungan bata bani sadarion Sabtu 30 April 2022 tersurat tetap terbuat mai humbani Sakaria bindu sia ayat sia iha tahun isonon marmalas ni urtumang maho ale boru Sion marolopolop maho ale boru Jerusalem tonggor ma narodo rajamin marayak ho parpitor anjaha si permonang do iya toruh do uhur ni anjaha mengajak halode anak ni halode buru-buru kita haganupan nani hargani Tuhan ta Yesus Kristus pangarusion ta pasal raja nuan age bani panorang harajaon raja aima panggom-gomion sigi jangan humbani sada harajaon nah halaniai anggoy sobut nuan Yesus aima rajata namar kuasa inagori atas rosi age itanoon janah naginoran mahita halak na porsaya tutu si hatarima kasih konon ta doai halani anak-anak ni harajaon do tongon hita napai madas kujai ternyata Sakaria mangotang bangsa ai ase marolopolop anjaha marmalas niuhur nah hita haganupan marolopolop ai mahataridahani tanda malas niuhur nah hado sadea boy marmalas niuhur bani panorang ai anggo isobut bani ayat on marolopolop anjaha marmalas niuhur matongon nini ale boru Jerusalem ale boru Sion hapesa sitong ni bani keadaan ni bangsa ai sangat terpuruk tumang kurang dosi dia bani si panganon boy masuk butuh mereka jatuh miskin jana rumah panumbahan na iha tahun gabe tanda kehadiran Allah dan berkat bagi umatnya lape ihur jahon bani panorang ai nah tapi Sakaria mangotang bangsa ai ase marolopolo panjaha marmales niuhur matongon sedia karena apa halani lahoroh matongon raja naman jupah kon kuriani raja ai manaro ibagas hapit turun raja naro ibagas hamunangon anjaha ia ro ibagas toruh niuhur na ibagas toruh niuhur ai mahataridahan ni holong ni nai batana bagal bani kuria nahina holongan ni namak na humbani barita on bahasa kuriani Tuhan maningon do marmalas niuhur anjaha marolopolo halani raja na roman jupah kon kuriani boy masalih kon pusok niuhur gabe malas niuhur rosi hamaholon gabe hamunangan hubani naman jalo si paluah ini ase hubata haganupan selaku halak Kristen totu lang tarlembangi jana lang tarulati hita bani bage ni hamaholon namargati soluk roh bani bue ni hamaholon gatido tongon rata ruyun anjaha dasu bani nagalek do hapur sayonta tapi tarima kasih mahubani nai batang lang talu HP hapor sayonta bani bagay ni hamahol renungan on mangutang hita ase marolopolop anjaha marmalas niuhur ay managabe hataridahani bahasa manggolu do hita ibagas hamunangan marhitehon ni Tuhan na roh
manjupah hita apapun pamonangkon hita. Songon lagu sikolah minggu na manubut. Aku anak raja, engkau anak raja, kita semua anak raja. Pondok Siol Sobuton, istimewa dotongon hita ibagas harajaun, jana igom-gomin nai batado hita, marhite Yesus Kristus, halaniai, diarma, ase tetap mahita membubai goluta, gabe golu na tetap martarima kasih, halani Yesus do nagabe raja na pamonangkon hita. Amin, martonggo mahita. Terima kasih hubamu ham Tuhan nai bata, na mangutang kanami ase tetap marolo-polo panjaha marmalas ni uhur. Ujur ham mahanami Tuhan rosi tugu-tugu ham. Ase bani bue ni ham maholo ni parguluhan nami. Langga beta ruyun jana galek hapor sayaw nami. Tapi ibagas tenger ni uhur. Ipamonang jana iya sumaniham Tuhan nami. Laho mataluhon haganupan hamaholon. Nanuan adong ilobe-lobe nami. Pondosku bangu matongon gulung nami bagas sadarion. Rosi horja tangan nami. Tenger uhur nami ipasu-pasuhan.